Right, yn ôl yn sydd bwysig unwaith eto, Mei Emrys! Right, down. Hey, croeso ato ni. Licor Cris. Chwr. Right, geidi hwn. O, dy chwr ti? Achos mae cwpl o byd ar y ffordd, felly geidi hwnna i gael ti'n hapus hwnna. Briliant, roedd ti gadw i fynd. Ideal. Oedd ti'n casgu nhw pan ti'n iau? O'n i'n meddwl gyna ar un cyntaf sy'n gael o Mexico 86. Ie. So fe hynna'n deud rhywbeth fyna. Amser maith yn ôl, dydi. Geidi nhw, right. Diolch yn fawr. Peth yn poethi ti a brig yr uwch gyngor. Chelsea'n colli'n White Hart Lane, Man U yn ennill. Gemau mawr. Trobwynt ddoe, sy'n ti'n gweud? Wel, mae'n drobwynt bob wsos ni'n mynd. A mae'n gret i weld bod y ras yma am y bencampwriaeth yn mynd reit lawr i'r diwadd. Mae o'n... Diolch wedi bod cweit mae'n agos a hyn ys blynyddodd. A dyn ni'n gweld Gareth Bale yn y cefndir yma, sgorio ddoi. Gret i weld o, sgorio 2-2 i Tottenham wan. Yn dechrau dangos chwarae mor dda gydio ar ôl dechrau reit slo yn Tottenham, dweud y gwir. So, mae'n adag. Wrth gwrs, wan bod Tottenham di ennill ddoi, Man City wedi colli. Mae ras am y pedwerydd lle, dal i fod on hefyd. So, gret e. Nice bod Harry Redknapp di cadw ffydd yn Gareth Bale? Yndi, wel, dwi'n sôn yn aml iawn pan dwi'n meddwl am Redknapp a falle a rheolwr mor ddadio a'r people skills da gyda fo. So, dyna gres de, mae'n gres bod wedi cadw ffydd yn o. Dyma'r sefyllfa ar hyn o bryd. Spurs, mae'n rhaid gweud yn edrych yn gyfforddus yn bedwerydd fyna? Wel, swn i'n dweud hynny. Ie, pwy o wir yn dde? Rhwng dyn nhw a Man City, swn i'n dweud. Mae Lerpwl allan ohoni, mae'n brif rwy'n dweud. Wel, mae Berig Everton ddal fyny fel Lerpwl, ffordd wrth mae Tudur yn falch o'na, fi'n meddwl. Ond ie, mae Arsenal, rhyw fydd y falch, Ebsi, mae Arsenal, diolch Ebs, dal yn gallu ennill. Wel, yndi, ond sgyn nhw gwanaeth goli am o'r dda'r ddau dîm uwch i pen nhw, ond eto, os nhw'n gallu gorffan, mae gen nhw gêm yn llaw, a so mae gret gweld nhw'n gorffan, wel, mae'r agos a hynny, os nhw'n gallu gorffan efo just 3 pwynt rhwng y 3 tîm ar y brig. Newn ni edrych at gêm Arsenal yn y man, ond nawr dyma'r detholion ar gyfer gwobr chwaraewr y flwyddyn PFA nos Sul nesaf. Pwy sydd fyna? Fabregas a Drogba yw'r llun yna, ond maen nhw'na a Tevez a Rooney. Ti'n cytuno gyda'r rhai sydd yna? Dwi'n cytuno bod y pedwar yna yn bendant yn heiddi i lle ar rhestr fer. Ond? Mae'r pedwar ydyn nhw wedi cael tymor da iawn. Wel, mae jyst yn bechod dweud y gwir bod rhestr fer mor gyfynedig. So ddim man ddiffynwyr yna er enghraifft. A so fe jyst yn neis, mae yna lot o chwaraewyr eraill wedi cael tymor da. So neis nhw gael cynrybyddiaeth. So, rhaid ni fod yn onast, Rooney sy'n mynd i ennill o. Mae wedi bod ar blaned arall ar y degau tymor yma, mae wedi bod mor dda. Ond o ran amddiffynwyr, mae pobl fel Richard Dunn yn Aston Villa, wedi cael tymor da, Patrice Evra, Man U, a o ran blaenwyr, hyd yn oed bod yna lot o heini ar y list. O ti'n meddwl am bobl fel Dan Bent yn Sunderland, dros 20 gol tymor yma, Zamora wedi bod yn wych i Fulham yn enwedig felly yn Ewrop a falle. A hyd yn oed, oce, ella mae'n heiddi ennill y peth, ond mae Craig Bellamy wedi cael tymor gwych, so sa'n neis gweld rhai o'r chwaraewyr llaina'n cael cydnabyddiaeth jyst o ran bod ar y list hefyd. Dwi'n ama fysa i gyd chwaraewyr o yn fotri Craig Bellamy, cofiant, dyna fo. Ie, mae'n siŵr. Pob un o'r rhain wedi sgorio dros 20 gol tymor yma. Gret am y gyngrair, ti'n gweud? Dwi'n meddwl bod yn. Dwi'n meddwl bod o'n hysbyseb da iawn, dweud y gwir, yn dangos bod yr uwch gyngrair just yn gyngrair sy'n gret i watchad i'r cefnogwyr. So, mae yna chwarae positif, chwarae ymysodol cyffroes i watchad, digon o gols, lot o chwaraewyr, chwaraewyr gorau'r byd yn chwarae yna. So, ti'n cymaru fo efo Serie A, sy'n lot mwy o ganolbwyntio'n draddodiadol ar amddiffyn a falle, a mae'n dipyn gwell gyngrair i watchad, dwi'n meddwl. Oce, un o'r gemau prynawn, mae Wigan yn ebyn Arsenal, hanner awr wedi un gem bwysig i'r ddau glwb. Fel wnaeth ni sôn yn gynharach, mae Arsenal dal i gallu ennill, ond mae Wigan... Dyn nhw'n saff? Maen nhw bron yn saff ebyn un, swn i'n dweud. So, chwarae teg i Martinez. Oedd hi bod rhaid wedi fod yn anodd i unrhyw un dod yna i Wigan ar ôl yr holl lwyddiant o brws di gael. Ac, oce, mae Martinez wedi cael ei ddangos i fod yn naif ar y dega pam gollon nhw yn Spurs, er enghraifft o 9-1. Ond eto, mae o'n dda i weld o'n trio chwarae pêl-droed da, falle. Yr unig beth sydd wedi mynd i'n erbyn ydy naifrwydd na. Ti'n cymharu, er enghraifft, ffordd mae Abertawe yn chwarae dan Sosa tymor yma, ffordd yn chwarae fo o Dan Martinez tymor dwytha. Mewn lot o ffyrdd, oedd nhw fwy cyffroes i watchad Abertawe tymor dwytha yn chwarae. Ond eto tymor yma, mae Abertawe, maen nhw canolbwyntio lot mwy ar ei amddiffyn, maen nhw lot mwy streetwise os ddecyn ni'n gwybod pryd mae rhoi hwff i'r bêl a peidio just pasio del yma gwmpas. A dyna pan maen nhw wedi gwneud y well allan. Ond na, chwarae teg i Martinez, mae Wigan yn mynd i fod yn saff, so pob lwc ddod yma nesaf, to? Sa Arsenal di wneud yn well pe bai Aaron Ramsey wedi bod yna? Wel, dim just Aaron Ramsey maen nhw wedi golli. Ar y degad, maen nhw wedi colli lot o chwaraewyr, pobl fel Arshavin hefyd. Ond dim ond y gollad fwyaf lle maen nhw wedi cael ydy Robin van Persie. Ti'n edrych yn ôl, dechrau tymor, Arsenal sgorio fel ddyn isio. Gyda nhw ar gyfer taled, nhw'n sgorio dros 3 gol y gêm tan mis Tachwedd, pam gath van Persie frifo. Ac ers hynny, dyn nhw heb fod mor doreithiog, heb sgorio gymaint o gols. Ond eto,
ma nhw'n drydydd, a ma nhw'n saff yn drydydd, ond ma ni wedi cael problemau efo anafiadau falle dechrau tymor. Chelsea wedi gorau gweld Drogba, pobl yn mynd i ffwrdd i chwarae yn Africa. Felly, na fydd ddim just deud na oherwydd anafiadau ma nhw'n drydydd, dwi'n meddwl. Sgôr y gêm? Wel, di Wigan rioed i curo Arsenal yn y gyngrair, a mond unwaith tymor yma mae Arsenal wedi colli nebyn tîm sydd yn hanner gwylod yr uwch gyngrair. Felly, dwi'n meddwl bod i'n reit saff yn Arsenal sy'n mynd i ennill. Ond, wedi dweud hynny, mae Wigan wedi cael canlyniadau da, wrth gwrs, efo Lerpwl a Chelsea tymor yma. Ie, dyma'r sefyllfa ar waelod yr uwch gyngrair. Portsmouth wedi mynd lawr na'n ffodus. Pwy arall fydd yn mynd? Wel, mae Burnley ar y ffordd lawr, yn reit saff, dwi'n meddwl. Dwi'n recno bod Wigan yn saff wan. Bydd debyg na fel mae'n sefyll ar y munud o'n nhw lawr, ond pwy o wir efo West Ham, wrth gwrs. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Mei Emrys.